Voilà. Bon, tzemrem ad tẓallem. Alléluia, Papa. Kora baraka ya sata ke shara makandara tsiria rababa ya saka ramakata ka. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, Seigneur, alléluia, gloire, kasa karamari gashi karatu. Nɛuzz-ik a Baba Ṛebbi ɛziz di tudert-nneɣ, nɛuzz-ik a Baba Ṛebbi di lecɣal-nneɣ, Alléluia. A Baba Ṛebbi ɛziz di twacuyin-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-nḥemd, ad k-ncekkeṛ, ad k-ntanemmirt, ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi ɛziz, ṣaḥḥit ay imqeddes a ugellid-nneɣ. Ɣef sswayeɛ-agi daɣen a Baba Ṛebbi, terriḍ a Baba Ṛebbi d agerruj zdat-neɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Tiswayen d a Baba Ṛebbi, nečč a Baba Ṛebbi si lǧetta-inek, ad nsew daɣen seg idammen-inek akken i ɣ-tweɛdeḍ. Taswiɛt daɣen a Baba Ṛebbi deg aɣ-teččareḍ d ṛṛuḥ-ik, taswiɛt daɣen a Baba Ṛebbi deg ad d-nagem a Baba Ṛebbi si lbir n waman-ik a Baba Ṛebbi ɛziz, deg wagu n tezzi ara nɛawed ad nfad a Baba Ṛebbi ɛziz. D taswiɛt a Baba Ṛebbi deg i telliḍ présent gar-aneɣ, i tḥemmleḍ a Baba Ṛebbi, tenniḍ anga dduklen sin neɣ tlata, ad iliɣ gar-asen ɣef ddemma n yisem-inu. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lxirat-ik ur nfennu, tanemmirt ɣef ṣṣeḥḥa, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lferḥ, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef wayen akk n waya a Baba Ṛebbi i yellan gar ifassen-nneɣ, sɣur-k akk i d-ikka, mačči d ayen i yellan d tazmert-nneɣ, mais s tezmert-ik i d-tella a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt ɣef yiɣif-ik a Baba Ṛebbi, ɣef ugeffur d-tefkiḍ a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, tenniḍ ageffur ma d-fkeɣ ɣef ḥeqqi, ɣef umcum a Baba Ṛebbi. Tanemmirt ɣef lxir ifazen a Baba Ṛebbi, d ayen swayes a Baba Ṛebbi i d-teḥyiḍ, teḥyiḍ-d akk ddunit merra a Baba Ṛebbi, ama d abeɛɛuc, ama d afrux, ama a Baba Ṛebbi d leḥcic, ama d ttejra, ama d amdan a Baba Ṛebbi. Ṛebbi, jamais a Baba Ṛebbi tdexleḍ s wayen i yellan akk gar ifassen-ik a Baba Ṛebbi. Au nom de Jésus-Christ, ay agellid aḥnin, ay imqeddes. Alléluia. Ay agellid, ay agellid. Baba Ṛebbi ɛziz, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. D keččini daɣen i tura a Baba Ṛebbi, a ɣ-isseɣren di lewqat-agi. D keččini a Baba Ṛebbi ɛziz, a ɣ-d-isbanen a Baba Ṛebbi lḥaǧa ajdid a Baba Ṛebbi ɛziz, daɣen ad t-id-nelmed di la parole-inek n tmeddit-agi a Baba Ṛebbi, au nom du Seigneur Jésus. Amen, Seigneur. Amen. A Ṛebbi-nneɣ, ay Ameɣlal, a Ṛebbi n Abṛaham, n Isḥaq, n Yeɛqub, ya Sidi Ṛebbi aḥnin, tameddit-agi tikkelt nniḍen, a Sidi Ṛebbi, ad k-neɛbed, ad k-neḥmed, ad nessali isem-ik, wi a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ad nessali, a Sidi Ṛebbi, s leḥmadi-nneɣ, s tẓilla-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, xaṭer netta d keččini i d Ṛebbi n dima. D kečč i d l'alpha et l'oméga. D kečč i d tazwara i d taggara. D kečč i d-yusan ɣer ddunit s leḥmala-k, iwakken ad tsellkeḍ agdud-ik, imdanen merra, wigad akk i k-iqeblen, a Baba Ṛebbi ɛziz. Xaṭer keččini dima teḥyiḍ, dima telliḍ gar-aneɣ. Tuklaleḍ a Sidi Ṛebbi ad k-neḥmed, axaṭer d kečč i ixelqen igenwan d lqaɛa. D kečč akk i ixelqen a Sidi Ṛebbi idurar d sswaḥel d lebḥur, d ayen akk ttwalint wallen, d ccbaḥa-inek a Sidi Ṛebbi, win d taxelqit-inek a Sidi Ṛebbi. Ayen txelqeḍ akk a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ifaz a Sidi Ṛebbi. Keččini d tafat a Sidi Ṛebbi. Kečč d lɛinṣer a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, aql-aɣ dima neffud awal-ik a Sidi Ṛebbi. Awal-ik a Sidi Ṛebbi d lmakla, d nniɛma, d ayefki a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, nelluẓ dima awal-ik a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, sseṛwu-yaɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Aql-aɣ nusa-d iwakken ad nsew seg wawal-ik, iwakken ad nečč seg wawal-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Xaṭer kečč i d-yennan, wi, awal-ik a Sidi Ṛebbi d lǧessa-k a Sidi Ṛebbi. D awal-ik, d lǧessa-k, a Yasuɛ Lmasiḥ, kečč i d-yusan, tusiḍ-d di tfekka n umdan, a Sidi Ṛebbi, di Yasuɛ, di mmi-k, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, tefkiḍ d asfel fell-aneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, tefkiḍ d lexlaṣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, fell-aneɣ, wi kini tefsiḍ-aɣ-d, a Sidi Ṛebbi, wi tu nous as rédemptés, a Baba Ṛebbi ɛzizen, tefsiḍ-aneɣ-d, a Sidi Ṛebbi, s leɛtab-ik di ddunit, s leɛtab-ik a Lmasiḥ, tukla umidag, txellṣeḍ, wi, a Baba Ṛebbi, le calvaire de la croix, a Baba Ṛebbi. Oui, de ton Fils, par lequel, Seigneur, tu nous as rédemptés, tu nous as sauvés, Seigneur, tu nous offres ton amour, ton salut. Et nous te remercions. Oui, nous te bénissons, nous te louons. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ayen i k-nḥemmed drus, a Sidi Ṛebbi. Ayen i k-ncekkeṛ drus, a Baba Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, nessuter-ak daɣen tameddit-agi, a Baba Ṛebbi, iwakken ad ɣ-teččareḍ, ad ɣ-tɛemreḍ tazmert-ik, a Sidi Ṛebbi, d Ṛṛuḥ-ik imqeddes, a Sidi Ṛebbi, axaṭer mebla Ṛṛuḥ-ik ur nessawaḍ ara, a Sidi Ṛebbi, ad nefhem la dimension spirituelle-inek, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ad nejbed la connaissance, timusniwin lqayen yellan deg wawal-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Iwakken ad nerni, iwakken ula d nekkni ad nmud, on va transmettre, a Baba Ṛebbi ɛzizen, de génération en génération, si lǧil ɣer lǧil, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Lḥemd i kečč, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Yal ass tudert. Amin. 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 Amin, amin. Alléluia. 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 Majdan, Alléluia. Alléluia. نرشد الاسم المسيح العظيم. نرشد الاسم المسيح العظيم. هللويا، هللويا. نسبح اسمك يا ربي. آمين. نسبح اسمك الرب يسوع العظيم. Ad t-neḥmed, ad t-ncekkeṛ. Hébreux 5, Hébreux 5. Hébreux 5, c'est 12. Hébreux 5, 12. Ṣaḥḥit ɣef ṛṛeḥma-k d leɛnaya-k. Amen. Ay yellan ddunit, ad k-ɛebdeɣ ṣṣbeḥ d tmeddit. Yeḍyeq webrid-ik iḍul, kečč d amɛiwen, mazal tikli deg tteddu, ɣas yessaram, yeḍyeq kečč d amɛiwen, mazal tikli deg tteddu. Zedɣeɣ ddaw tili d iferrawen-ik, ur ttagadeɣ seg wul-kkseɣ ayen n ddunit. Ad k-ɛebdeɣ am ṣṣbeḥ am tmeddit. Fell-ak ttekleɣ, gar yifassen-ik i tettawi. Ulac agadeɣ, yak dima yid-i telliḍ. Fell-ak ttekleɣ, gar yifassen-ik i tettawi. Dayen zedɣeɣ ddaw tili d ufus-ik, ur ttagadeɣ imi uɣaleɣ d mmi-k. Seg wul-kkseɣ ayen ur nelli d ayla-ik. Ad k-ɛebdeɣ, deg-i ad yeḍru tebɣi-k. Zedɣeɣ ddaw tili d ufus-ik, ur ttagadeɣ imi lliɣ deg seg wul-kkseɣ ayen ur nelli d ayla-ik. Zdat-k ad seǧǧdeɣ, deg-i ad yeḍru lebɣi-k. Alleluia. Alleluia, alleluia. Gloire à Dieu. Amen. Neẓra a Sidi d acu ara yeg. Ma yella nekkini ẓriɣ belli seddaw tecḍaḍt-ik ay lliɣ. D acu ara yaggadeɣ ass-agi, ma yella ẓriɣ belli keččini yid-i ay telliḍ? Oh, tanemmirt a Sidi. Tanemmirt a Sidi. Tanemmirt a Sidi. Almi d keččini. Oh, d keččini. Oh, d keččini i d lemneɛ. D keččini i d amḥareb. D keččini i d aẓru n leslak-nneɣ. D keččini i d tawwurt n tuffɣa-nneɣ. D keččini i d abrid n tikli-nneɣ. Nebɣa ad k-neḥmed. Nebɣa ad k-neckeṛ. Amen. Nebɣa ad nsali isem-ik. Nebɣa ad nsali isem-ik. Merci Jésus. Ṣaḥit ɣef ṛṛeḥma-k d leɛnaya-k. Ṣaḥit imi d ṣṣeḥ d keččini i yellan ass-agi di tlemmast-nneɣ. Imi d keččini, oh, i yesleṭnen. Oh, d keččini i d agellid n ugdud-ik. Oh, je te loue et je te bénis. Ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ. Alléluia. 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 Amen, amen. Alléluia. kečč i lbenna, ad k-nebdu leḥmadi a Ṛebbi n dima. Alléluia. Amen. Amen. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Belli tnudaḍ, tluɛeḍ s yisem-iw. Belli tnudaḍ, tluɛeḍ s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Belli tnudaḍ, tluɛeḍ s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d zzhu ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d zzhu ɣer yidis-iw. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Xellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, xellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Amen. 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 Ittubarek yisem n Yillu-nneɣ. Ɛeslama Si Ṭaher, ma mazal ur yeffiɣ ara. Aql-i yeffeɣ. Ad d-yuɣal, iqad ikcem-d di la louange-nni. Ziɣ ad nwali d acu i d aɣ-d-ketben. Je suis vraiment, j'ai problème de connexion. Donc, Ṭaher, oui. Voilà. Bon, akcam ikcem-d, je l'ai accepté, ikcem-d un bon moment, finalement, yeqqim armi d la fin. Yesɛa les problèmes de connexion. Mais bon, netta yettconnecti s portable, donc yesɛa le wifi. Donc, voilà. Gloire à Dieu, hein, neḥmed Ṛebbi. Aql-aɣ da. Ma tebɣam ad tpartajim le texte n Mumayen akken ad t-id-ɣrem sur l'écran ma tebɣam. Donc, le texte, c'est lui, donc voilà. Hop. Si le micro ur d-yettban ara bien. Tura ma yettban-d yelha, neɣ mulac, surtout c'est pour agad ad d-itban sur YouTube. Ah, ouais, ouais. D'accord. Mačči d i nekkni dɣa. Voilà. Ilaq ad t-id-rreɣ akka da. Voilà. Ad nebdu di 57. 57. Hata. Aya, asaɛdi yebdu. Mbeɛd iɣer-nni. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lewqat-agi, tanemmirt imi i tǧeɛleḍ akkenni ad d-nemlil. A Baba Ṛebbi, ad k-neḍleb Ṛṛuḥ-ik iqedsen, i wakken ad aɣ-iɛiwen di leqraya n wawal-ik, i wakken ad t-nefhem s tuget, ad t-nefhem akken t-id-tefkiḍ, mačči d akken nebɣa. Meɛna nefhem d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ daxel. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i k-nẓella. Amin. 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 Allez. Ad d-ɣreɣ nekkini? Ah, bon, ad d-ɣreɣ nekkini. Kif kif. Allez, vas-y. Neɣ nekkini, Karim. Ok, j'ai un peu la prononciation un peu, ok. Telha la prononciation-inek. Yenna-ak akken d-iceggeɛ ubabat yeddren, akken i yi-d-iceggeɛ ubabat yeddren, akken i ttidireɣ s ubabat, akken daɣen win itetten, i yi-tetten ad yidir yis-i. D wagi i d aɣrum i d-iṣubben seg igenni, mačči am tmanna-nni i ččan lejdud-nwen yerna mmuten. Win itetten aɣrum-agi ad yidir i dayem. Yasuɛ yenna-d lehdur-agi mi yella yesselmad deg yiwen n lǧameɛ di Kafernaḥum. Aṭas seg inelmaden-is mi slan nnan: "Awal-agi qessiḥ, anwa ara s-islen?" Yasuɛ yeẓran belli ɣef wayagi i sgermuden inelmaden-is, yenna-yasen: "Ayagi izga-yawen-d d ugur? Imi ara twalim Mmi-s n wemdan yuli s anda i yella uqbel? D ṛṛuḥ i yessidiren, lǧetta ur tenfiɛ i wacemma." Lehdur-agi i wen-d-nniɣ d ṛṛuḥ akked tudert. Llan gar-awen kra ur numin ara. Yasuɛ yenna-d akka, axaṭer yeẓra si tazwara anwi ur numin ara akk d win ara t-isellmen. Yenna-yasen: "Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ belli yiwen ur yezmir ad d-iruḥ ɣur-i, ma ur s-d-ittunefk ara wayagi sɣur Ubabat." Seg imiren aṭas n inelmaden-is i yuɣalen ɣer deffir, ḥebsen ur teddun ara yid-s. Yasuɛ yenna i 12-nni: "I kenwi daɣen, ur tebɣim ara ad truḥem?" Cemɛun Buṭrus yenna-yas: "A Sidi, wuɣur ara nruḥ? Tesɛiḍ lehdur n tudert n dayem. Numen yerna neẓra belli kečč d imqeddes n Yillu." Yasuɛ yerra-yas: "Mačči d nekk i ken-ixtaren. Mačči d nekk i ken-ixtaren i 12 yid-wen? Yiwen deg-wen d cciṭan." D Yahuda, mmi-s n Cemɛun si Qiryut, i d-yelha. Donc, d Yahuda i d-yelha, axaṭer d netta d yiwen si 12-nni ara t-isellmen. Amin. Amin. Uqbel ad démarrer, ass-agi, j'ai pris du temps. Donc, agad yellan sur YouTube, ur ẓriɣ ara ma yella wi yellan, yezmer ad iɣer, xaṭer ketbeɣ-as merra paragraphe-agi di YouTube. Ok? Donc, yella même di YouTube, le paragraphe-agi ketbeɣ-t. Sɛiɣ lweqt ketbeɣ-t. Ok? Yelha. Voilà. Donc, ma yella wa isellen après, ɣas ulac yiwen tura, yezmer ad iṣubb kan ar d akessar-nni, ad yaf aparagraphe-agi fi d-nhedder. Allez, Maǧid, Jeǧǧiga, Dda Meẓyan. Ulac. Le micro est ouvert pour tout le monde. Le micro yeldi i yal yiwen. Le micro est ouvert. Nekkini ɣriɣ-awen-d. Maǧid yeɣleq amikru. Maǧid yeɣleq. Yebɣa ara d-ihder. Ǧiǧi yeɣleq. Aql-aɣ Dda Meẓyan, efk-asen-d, lli-asen-d, kečč ay yellin asalu, terẓeḍ asalu. Dayen, sseɛyant i lehdur-agi d iqesḥanen, lehdur-agi ara sen-d-ihder. Wa, weɛrit. Ah, weɛrit, ur ara, inelmaden-is as-qqaren, qesḥit lehdur-agi, ur yezmir ad ten-issebleɛ. Ur yezmir ad ten-issebleɛ lehdur am wigi tura. Ur yezmir ad ten-issebleɛ lehdur-agi, ad tessewwem idammen-iw, ad teččem aksum-iw. Lukan di lweqt-nni ahat ma ssnen les visiteurs, ad sen-inin ma d les visiteurs i ɣ-iḥseb. Les visiteurs. Alors, c'est vraiment, c'est quelque chose de solide. Iwala-ten yeqqur wul-nsen, iserreḥ s lehdur solide. Et en même temps, d lehdur n ṛṛuḥ. Ouais, d lehdur n ṛṛuḥ, justement. Lukan mačči n ṛṛuḥ, n ṛṛuḥ. As-iqqar mačči aɣrum i d-ikkan seg igenni, mačči am win akkenni i ččan lejdud-nwen deg uneẓruf, winna ččan-t, meɛna mmuten. Meɛna wagi, le vrai pain qui vient du ciel, le vrai, ad teččem, ad tidirem. D tudert i d-ittak. Ouais. Voilà, c'est vaste, aṭas n leḥwayeǧ i yesɛa, meqqer. Mais par rapport à les disciplines, évidemment, netta yextar-d wigad yextar, yewwi-ten-id netta, ini-as, am Pierre, ini-as, akka ara d aṣeggad deg yemdanen, akk et tout, wigad yextar-iten-id s ufus-is, mais wigad i yellan akked Jean-Baptiste, umbeɛd ḍefren-ten-id, akk ḍefren-t, ddan-d yid-s, wigad-nni, à la fin-agi, nufa-d belli ssnen kan la parole. Umnen, tḥeqqen belli Sidi Ṛebbi ixdem lmuɛǧizat yis, akk et tout, umnen belli ayen akken i yexdem sɣur Sidi Ṛebbi, mi tewweḍ-d yiwet n teswiɛt anida c'est bon, dayen, walant lecɣal-agi akk, amek akka asen-d-ihedder, c'est bon, dayen, uɣalen d rrif. Ur zmiren ara, ur ssawḍen ara i wannect-nni ad ten-iqbel lmux-nsen. Mazal ɣelqen tawwurt-nsen, tawwurt n wulawen-nsen, mazal-itt teɣleq. Alors, wexxren, à part les 12-nni i d-yextar, ini-asen i kunwi, ɛni, isem-is, tebɣam ad teqqimem neɣ ad truḥem ad tkemmlem ula d kunwi? Nnan-as, ayɣer, aniwer ara nruḥ? Acu wuɣur nesɛa ad nruḥ? Neẓra-k belli keččini d Lmasiḥ, keččini tettuceggɛeḍ sɣur Yillu, d keččini d, voilà, steɛṛfen, tḥeqqen, umnen s wayen i sen-d-ibeccer. Umnen s les miracles i yexdem. Amen. Voilà. Amen. Allah k-ibarek. Amen. K-ibarek Ṛebbi. Donc, nuɣal 57-nni, verset 57, 58, 59. Donc, il est comme le Père qui est vivant m'a envoyé. ad sen-issefhem. As-iqqar le Père, a baba-s, Sidi Ṛebbi, il est vivant. D netta i d-iceggɛen. C'est lui qui m'a envoyé. Et que je vis par le Père, nekkini aql-i ddiɣ dagi gar-awen, yeɛni s tudert, s tudert n Ṛebbi. Je vis par le Père. Ainsi, celui qui me mange vivra par moi. Oh, bon, bon. Celui qui me mangera. Et waouh, c'est pour ça qui me mangera vivra par moi. C'est ici le pain qui est descendu. C'est-à-dire, c'est le pain, c'est la parole. D ayen i wen-d-qqareɣ, je suis parole de Dieu. Nekki d aɣrum, la parole de Dieu. C'est la parole qui vivifie. Descendu du ciel. Il n'en est pas comme de vos pères qui ont mangé la manne et qui sont morts. Am lejdud-nwen, imawlan-nwen imezwura, ɣef wagi ttmeslayem, ččan la manne, meɛna mmuten. Akken i d-nenna belli ɛeddan, ur kcimen ara la terre promise, ur tt-id-yewɛed Sidi Ṛebbi. Mmuten akk. La génération i d-ixelfen, ikemmel Josué, yessaweḍ-iten. Akken i d-nenna, ṣafi, ass-agi ma ur numin ara s Lmasiḥ, Yasuɛ, ur nkeččem ara ɣer la terre céleste, la nouvelle terre. Amen. Donc, i s-d-issefham, as-iqqar dagi, ma teččam, ad teččem, ad teččem tudert n dima, la vie éternelle, parce que le Père, il est vivant, il est éternel. Dagi, Jésus dit ces choses dans la synagogue, enseignant à Capernaum. Ad yesɣaray, leqraya. C'est le maître. C'est le maître divin. Ccix i d-yusan seg igenni. C'est le rabbin i d-yusan seg igenni. Ad yesɣaray di leǧwameɛ-nsen, di les synagogues-nsen. Yagi. Mais ar di lweqt ttruḥun. Ttruḥun ttmeḥsisen, zeɛma ssnen Ṛebbi. Mais dagi, yewweḍ-d anida Ṛebbi-nsen kan deg yimi kan, ulac-it deg wul. Plusieurs de ses disciples, après l'avoir entendu dire cette parole est dure. Ba, ba, ba. Qqaren inelmaden-nni i yellan akk dinna, qqaren imeslayen-agi weɛrit. Weɛrit, amek kan nečča, ad ten-nečč. Donc, nitni, dépasse la mesure du possible. C'est-à-dire, c'est vraiment, teffeɣ akk i lɛeqliya n bnadem, l'intelligence. L'intelligence humaine, c'est impossible. Il paraît difficile ad tbelɛeḍ imeslayen am wigi-nni, ad sen-d-iqqar. Bac ad t-rren en pratique, justement. Yeɛni ttxemmim-nni, imeslayen-agi, ad ten-rren en pratique. Mačči spirituel, mais physique, comme ça, matériel, et cetera. C'est-à-dire que ma s-d-yessemdan-nni, la chair-ines, c'est la parole, c'est la parole. C'est la parole. Donc, nitni ṭṭfen kan la disposition-nni charnelle, n wul-nsen, ul-nsen est corrompu, mazal ddnub. Ulawen-nsen mazal-it, ad d-nɛekka, Ṛebbi, sɛant kan ddnub, mačči d ddnub. Yernu dinna, Lmasiḥ ma d-ihedder, ad s-iqqar, i d-iqqar la chair, la chair, mais pas ma chair. Donc, nitni gguman ad fehmen. Ad nkemmel ar zdat. Jésus, sachant en lui-même que ses disciples murmuraient à ce sujet. Donc, aslugmu-nsen, wway-gar-asen, netta déjà yeɣra-ten-id. Ifhem-iten, ini-k nehtet-nni, ma nehtet yiwen yeẓra. Donc, sgermuden, sgermuden wway-gar-asen, qqaren wagi ḥeqq, d acu tura wagi, aɣ-isseblaɛ, ini-as les couleuvres. Aɣ-issɛeddi, ini-as tiḥerci-ines. Akka ttxemmimen. Donc, yefhem-iten dagi, et cela vous scandalise. Yeqqar safi yuɣal wanect-agi d lḥekma. Ma tessineḍ, ma tessineḍ yiwen, tḥekmeḍ. Yiwen akka, xedma lḥaǧa ur nelli ara, yeɛni, yelha, nekkni neqqar-it akka, tḥekmeḍ. Dɣa teqqar ḥseb annect-agi d lḥekma, scandalisé. Si vous voyez le Fils de l'homme, as-iqqar ihi, dagi ikemmel-asen, iqqar dagi ma twalim mmi-s n bunadem yuli, ansi d-yekka. Safi, amek ad xedmen? Dagi ad awen-d-qqareɣ, ad awen-d-ssfehmeɣ akka, d aɣrum, d la chair i d-yusan seg igenni, d nekkini aql-i zdat-wen, teggumam ad teldim ulawen-nwen, win ɣelqen ulawen-nsen. Am akken Lmasiḥ, mi iruḥ ad d-isker Laẓar. Acu i s-yenna? Ini-as, kkes aẓru-nni, enlevez la pierre. Safi ad d-iqqar, aẓru-nni llan ɣef wulawen-nwen. Ldit tawwurt n wulawen-nwen. Wakken tekcem tafat n Sidi Ṛebbi, tekcem ṛṛeḥma, la grâce n Sidi Ṛebbi. Ini daɣen akka, fehmen-tt akken nniḍen. Dagi yefka-yasen yeɛni amek ay yali, mais toujours sɣren uqerray-nsen, sɣren. Dagi daɣen ikemmel-asen-d au verset 63. Yefka-yasen tasarut. Tasarut i sen-d-yefka. Ini-asen, c'est l'esprit qui vivifie. C'est l'esprit, d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi atan zdat-wen. Netta i yettmuddun tudert. As-iqqar la chair ne sert à rien. La chair, c'est pas ma chair, hein. As-iqqar la chair-nwen ur teṣliḥ ara. Ulawen-nwen tɣelqem, ur ṣliḥen ara. D ara ma chair. Ma axta sa chair, elle vive, as-iqqar dagi, ma chair vivifie. Je suis la parole, elle est devant vous. Donc, tasarut i sen-d-yefka daɣen dagi, yeɛni, mi k-d-yefka tasarut deg uxxam, ad teḥwaǧ ara. Yefka-as-d tasarut i yigenwan, ira txaret leḥwaǧ ara. Mais il en est parmi vous quelques-uns qui ne croient point. As-iqqar han gar-awen ulac maḍi. Point. Tuminem ara. C'est l'incrédulité. Akken i d-yessefhem iḍelli Pasteur Ɛmer, ini-as, ira, ini-as, acu lmeɛna n l'incrédulité? C'est le refus total. Ouais. C'est l'incrédulité. Mais quelques-uns qui croient point. Car Jésus savait dès le commencement qui étaient ceux qui ne croyaient point et ceux qui étaient celui qui le livrait. Si tazwara, yeẓra Lmasiḥ, d anwa akken i yamnen, d anwa akken i t-ixedɛen. Yeẓra même Judas Iscariote, comment il va trahir. Il sait, yeẓra kullec. Et il ajouta, c'est pourquoi je vous ai dit que nul ne peut venir à moi si cela ne lui a été donné par le Père. Yeqqar, annect-agi, ẓriɣ, yiwen ur yezmir ad d-iruḥ ɣur-i, ma mačči d win akken yettmuddun tudert, win akken i d-ifgan, win akken yellan deg yigenwan, i d-ihegga. Amen. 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 Au verset 66, 66, dagi 66-agi, kemmel 6, yuɣal 666. Le verset-agi. Yuɣal 666. Dès ce moment, dès ce moment, plusieurs de ses disciples se retirèrent et n'allèrent plus avec lui. Ah, bah, c'est-à-dire, le 666, c'est le diable, cciṭan, iɣelq-iten. Yugi ad ten-yeǧǧ ad amnen. Yerra-yasen-d lḥiǧab. Le 666. C'est l'ennemi. Donc, ugin ad serrḥen iman-nsen. Ugin taflest-nsen, tugi ad d-teldi ar Lmasiḥ i yellan zdat-sen. Donc, dagi, yenna-k, aqta dagi daɣen, yenna-k, plusieurs de ses disciples. Xaṭer plusieurs dagi, aṭas i yellan dinna, i d-ijmeɛ, d'ailleurs, di Luc, waqila, neɣ d akkenni, yenna-k iceggeɛ 70. Iceggeɛ-ten sin, les disciples. Iceggeɛ. Plus ugad yellan di la foule-nni, axaṭer yenna-k, par toujours dagi, mazal la foule-nni. Llan les disciples, la foule, llan, ad nkemmel ar zdat. Les apôtres. Xaṭer ḥaca les apôtres ad d-iqqimen. Amen. Et n'allèrent point avec lui. Jésus donc dit aux 12. Ah, voilà, dagi tura, ugan les disciples ruḥen. Yeqqim-d 12. Lmasiḥ, mbeɛd yeqqim-d 12-nni. 12-agi, c'est les apôtres. D ṣṣeḥ, d ayen yextar netta. Ukan imi yeẓẓul akkenni, yenna-as a Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d, ukan imi yeẓẓul. Ṣaḥ Majid. Et vous, efk-asen asteqsi. Vous ne voulez pas aussi vous en aller? I kenwi? Tebɣam ad truḥem? Efk-asen tilelli. Xtiret. Ula d kenwi aql-iken devant le fait accompli. Xtiret. Gaɛ nextar ruḥen, i tura kenwi. Vous êtes libres. Aql-iken d iḥeṛṛiyen, d ilelliyen. Xtiret tura kenwi, baba Ṛebbi yettḥettim yiwen. Yettḥettim ula yiwen. Tamasiḥit, c'est la liberté. Amen. Amen. Mbeɛd, voilà, allez. Ah, alors, dagi, Butṛus. Butṛus, il est téméraire. C'est lui qui répond toujours le premier. Et là, Simon-Pierre lui répondit, Seigneur, à qui irions-nous? A Sidi, aniɣer tebɣiḍ ad nruḥ? Tu as les paroles. Dagi, verset-agi yesɛa mliḥ azal. Tu as les paroles, tesɛiḍ imeslayen. Yessidiren. Yani imeslayen de la vie éternelle. Et nous avons cru et nous avons connu que tu es le Christ, le Saint de Dieu. Voilà, dagi tura, acu nezmer ad nefhem dagi, les versets-agi. Donc, les Seigneur. Seigneur. Dagi, yani, steɛṛfen s l'autorité n Lmasiḥ. L'autorité n Lmasiḥ, il est reconnu par les 12, par les apôtres. Mbeɛd, auprès de qui nous irions, nous? Yeqqar, aniɣer ad nruḥ? Dagi, c'est-à-dire, rran-d Lmasiḥ ɣer tlemmast. Yeqqar, tesɛiḍ aniɣer ad nruḥ? Ḥaca kečč i nesɛa. Yuɣalen fehmen, yani, as-qqaren, ḥaca kečč i nesɛa. Safi, rran-t-id ɣer tlemmast. Lmasiḥ yuɣal-d ɣer tlemmast-nsen. Amen. Amen. Ini-as dagi, tu as les paroles. Dagi daɣen, fehmen mačči kan d licarat-nni, les signes-nni d-yettmuddu mi teddun akid-s, Lmasiḥ. U i yellan d lfayda-nsen. Licarat-nni kulli. C'est-à-dire, imeslayen-nni i d-yettmuddu, le discours-nni i d-yettmuddu akkenni, ṭṭfen-ten deg wulawen-nsen, les apôtres. Qeblen-ten. Ijbed-iten. Ruḥen ɣur-s, il les attire, imeslayen n Lmasiḥ. Amen. Amen. Les paroles de la vie éternelle. Donc, dagi, as-qqaren, Pierre, as-qqaren, d imeslayen fehmen tudert n lebda. Donc, taflest-nsen, ugayaki teldi. La foi va au-delà des circonstances présentes. C'est-à-dire, teffeɣ i les circonstances-nni yellan akken dinna, di la foule-nni, deg wayen-nni. Kecmen di ṛṛuḥ. Voilà, fehmen tamsalt. Et nous, nous croyons. Et ikemmel-as Pierre. Et nous, nekkni numen. Amen. Nous, nous croyons. Donc, dagi qeblen. C'est l'acceptation. Qeblen Lmasiḥ. Qeblen s wulawen-nsen, par leur cœur et par l'esprit. L'esprit-nsen. Ṛṛuḥ-nsen yeldi, ɣef i tekcem tafat n liman. Lmasiḥ, Lmasiḥ i yellan d tafat, Lmasiḥ i yellan d awal n Sidi Ṛebbi, la parole de Dieu, c'est le lait, c'est la chair. Ayɣer neqqar c'est le lait pour le nouveau converti? Win ad d-yasent d amezwaru, ilaq ad yečč qbel ayefki, ad yettwayefki. Ad yettwayefk, ouais. Ayefki n Lmasiḥ, umbeɛd d aksum, c'est la chair. Le pain aussi, le pain. C'est ça. Et yenna-yas daɣen, et nous savons, et nous savons, neẓra, neẓra, dagi, yeɛni fkan ttḥqiqa, la certitude n teflest-nsen. Ma rṣun, rṣan, sersen lsas-nsen ɣef wawal d-yusan seg igenni. La parole divine, la parole divine, elle est devant eux. Attan rran-tt-id ar tlemmast-nsen. Amen. Amen. Umbeɛd ikemmel-as, que toi, Pierre, keččini, que toi, i s-yenna, tu es le Saint de Dieu, d imqeddes n Sidi Ṛebbi. Alléluia. Amen. Et donc, ils ont reconnu la divinité, ɛeqlen d acu-t Lmasiḥ, c'est la divinité de Dieu, c'est l'incarnation de Dieu. Amen. Ɛeqlen belli d amsellek, yusa-d ad neslek, yusa-d ad imudd leslak. Amen. Amen. Donc, ad nkemmel ar zdat. C'est pourquoi, et il ajouta, c'est pourquoi je vous ai dit que nul ne peut venir à moi si cela ne lui a été donné par le Père. On va l'adresser, pardon. C'est les 67. C'est 68, 60, et nous avons cru, Jésus leur répondit, ce n'est pas moi. Jésus, n'est-ce pas moi qui vous ai choisis, vous les 12, c'est moi qui vous ai choisis. Donc, d iseɛdiyen ass-agi, ugad i yextar, ugad i mu d-issawel Lmasiḥ. Amen. Ugad i ixdem Lmasiḥ, d iseɛdiyen, dinna. Bienheureux. N'est-ce pas moi qui vous ai choisis, vous les 12, et l'un de vous est un démon. Ah, bon, yeẓra daɣen, yextar parmi les 12-nni, yeẓra, yeqqar yella yiwen c'est un démon. D anwa-t? Iskariyut. Iskariyut. Judas Iskariyut. Judas, ayɣer ur iruḥ ara? Ur yumin ara. Ur yeddi ara netta wul-is. Mi d-yenna Lmasiḥ, yenna-t-id quand même. Iɛemmed yeqqim avec les 12. Axaṭer Iskariyut tuɣ iḥemmel iṣurdiyen. Yettkalkuli toujours lfayes. Yeqqar, mazal wa nfeɛ, ad qqimeɣ. Acḥal ad d-iḥaz? Acḥal ad d-iḥaz? Akka. Ouais. Donc, il parlait de Judas Iscariote, fils de Simon, car c'était lui qui devait le livrer, lui, l'un des 12. Donc, yenna-d belli d netta ara t-ixedɛen, d netta ara t-izzenzen. Voilà, donc il fait partie du plan aussi. Ma d-nini, yettekka di lqesd n Sidi Ṛebbi. Amen. Amen. Donc, acu nezmer ad nernu dagi tura, ul n bnadem. Ul n bnadem yettɣima yeɣleq ar tayri n Sidi Ṛebbi. Même dans la proximité, c'est-à-dire qui, de Sidna Ɛisa, il était à proximité, il était au milieu d'eux, mais l'être humain, ar aseggas-agi, xas ad walin les signes, ad walin prodiges, lmuɛǧizat irkelli, mais yettɣima yeɣleq. Cciṭan iɣleq-asen. Gguman ad fehmen. Donc, tagi, yeɛni la nature n umdan. L'homme naturel, amdan, yeɛni naturel kan akka, la nature humaine, ilaq ad iwali, voir pour croire. Voir pour croire. C'est-à-dire, tḥewwes toujours lmuɛǧizat-nni, tḥewwes toujours ad ččen, ad ččen lmakla-nni matériel, lmakla n ddunit, mačči d lmakla n ṛṛuḥ, mais ayen amdan n ṛṛuḥ, l'homme spirituel, Croit pour voir. Ad yamen, u ad iwali, u ad ifhem. Mačči kan ad iwali, mais ad ifhem. Swayes, s teflest-nni i imudd i Sidi Ṛebbi. S teflest-nni. Donc, ma tamneḍ, c'est-à-dire aṭas ara tfehmeḍ i tira iqedsen. Amen. Ma tesɛiḍ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, tira iqedsen, ad twaliḍ, ils sont vivantes. D Sidi Ṛebbi i d-iheddren, d Lmasiḥ i d-iheddren. Di tira i neɣra tura. Donc, ddrent, le pain de vie. Amen. Amen. Ad d-rnuɣ nekkini ciṭṭaḥ akka, nekkini akka, bon, c'est... Rnu-d, a Maǧid, rnu-d. Rnu-d. Twalaḍ déjà, dès le début, twalaḍ, tteddun yid-s, ṭṭafaren-t, d les foules, d la foule. D'ailleurs, même les disciples, aṭas i yeddan yid-s, uɣalen ttɣimin yid-s. Bon, netta yextar-d, évidemment, yextar 12. Les 12-agi, amek akka s-nini, vous les 12, c'est moi qui vous ai choisi. Mais auparavant, llan, c'est des disciples, ruḥen di le verset-nni 66. Oui. Ṣafi, nettwali am nekkni tura timezgida, ma ddeqs i d-ikeččmen, umnen s Lmasiḥ, walan-t, teddun akked-s, amek akka llan wagad-agi dagi, ixdem les miracles zdat-nsen, icečč-iten, yesseḥla imuḍan, ainsi de suite, zdat-nsen, balak llan wiyaḍ, wagad i yesseḥlan, nitni seg-sen llan wagad yeḥyan. Alors, am nekkni tura akka, di lmumu-agi teddun, mais akken ad d-yaweḍ lweqt-nni n tidet, lweqt-nni n ṣṣeḥ, lweqt-nni deg vraiment il y a quelque chose de sérieux, ad yekcem di le sérieux, akkagi, di tmezgida, ad twaliḍ kumaṣa ay teskivi, parce que dinna, lwel, la chair, zzhu, wa timezgida, ccna, lɣna, zzhwat-nni irkelli, mais ayen akken ma as-taweḍ ɣer le sérieux, belli ma telli, ilaq ad, soit akka neɣ akka, ad teččeḍ si tfekka n Lmasiḥ, ad tesweḍ idammen-is, ad tamneḍ, ad tɛeqleḍ belli, neɣ ad twaliḍ kumaṣa, ccɣel, illa, tewwi-t la chair. Ih, ad tqadreḍ la parole. Ad tqadreḍ mliḥ la parole. Les ordonnances. Mais wigad-nni i d-yettusawlen, wigad-nni i yextar netta, même di tmezgida n tura, wigad-nni, au contraire, ččan, isem-is, ixdem lmuɛǧizat deg-sen, yesseḥla-ten, ildi-d allen-nsen di ṛṛuḥ, évidemment, amek i yesseḥla iderɣalen, yesseḥla-ten si lehlakat-nsen, lberṣ i sɛan deg wulawen-nsen, kullec, ilibiri-ten, yekkes-iten-id si tkelwa, yerra-ten-id ɣer tlelli, wigad-nni ad ddun yid-s, wigad-nni di tmezgida, ad ten-tafeḍ dima reṣṣan, qqimen, aniwa ara ruḥen a Sidi, aniwa ara nruḥ a Sidi? Nekkni dagi ay d axxam-nneɣ, d wagi ay d amkan-nneɣ, d la vie éternelle i nebɣa akked-k. Voilà, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Même ttilin, xas akken ad tafeḍ yeqqim, mais akka am Judas l'Iscariote, ad tafeḍ d win yesɛan un but, yesɛa un but daxel-nni, yebɣa ad t-yaweḍ, même si ad iformi, ad idisini iman-is belli atan yumen, ad ibatizi, ad isew la Sainte Cène, uklitu, mais yesɛa un but daxel-nni, yebɣa ad t-yaweḍ, c'est un but charnel. Ur imuqi ara tudert-is, belli d tudert-is i yebɣa ad tt-yaf, mais ay axir tudert-nni ad as-truḥ, mais ad irréussi ad yaweḍ ɣer le but-nni charnel, ad t-id-yawi, umbeɛd dɣa ad yeffeɣ win ad iruḥ. Voilà. C'est ça. Voilà. Di l'église nettwali akkagi les catégories-agi kulli n wigad-agi yellan di le paragraphe-agi llan actuellement di l'église. Ɣef wannect-agi d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ma d-yas yiwen d ajdid, à la conversion, bac ad yettuleqqem, bac ad ibeddel. Donc, acu d-iqqar di 1 Pierre 2, anida d-nna akken, awal n Sidi Ṛebbi d ayefki. Acu d-yenna? Yenna-k, am llufan illuẓen, am llufan illuẓen ayefki n yemma-s. Nadit ula d kunwi ad teṛwum awal n Sidi Ṛebbi. Voilà, nadit ula d kunwi ad teṛwum awal n Sidi Ṛebbi i wakken ad timɣurem. C'est-à-dire, ad timɣurem, ad timɣurem di la connaissance, di tmusni. S wacu ad d-tas tmusni? D awal n Sidi Ṛebbi. Yeqqar-ak, Dieu est omniscient. Toute la science, toute la connaissance vient de lui. Amen. Ma nesɛa Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ. Ad teṛwum aɣrum, ad timɣurem, ikemmel dagi, ad tettuselkem. S wacu nettuslek? S waki, s la chair-agi, s le lait-agi, s le pain-agi, s uɣrum-agi. Ouais. Amen. Amen. Ihi daɣen yerna-yasen-d tazwara-nni, yenna-yas, ma akken i sen-yenna, la manne ččan-tt lejdud-nwen, mi mmuten, yerna la manne-nni, ma d-tṣubb, txeṣṣer. Hakda. Ça, une journée, au-delà de la journée, ad texṣer. Yenna-yas, ma tagi tessidir, tettak tudert n lebda, yerna ad tt-twalim, aɣrum-agi i d-yusan ar lqaɛa, bac akken ad teččem, ad tidirem, ad tt-twalim tuɣal ansi d-tekka. Toujours tedder. Amen, amen. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. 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 Wa kan, yeɛni, acḥal, yeɛni, l'évangile, lexbar n lxir, acḥal tura i iɛeddan n snin, acḥal n leqrun, combien, acḥal i tettṛuṣumit lqemmet terwiḥin n lɛibad. Mani ki ɣran wala un témoignage, ani ga yiwet, nek yiwet temɣart, tiweḍ ar tizi n lmut. Donc, zzin-as-d akk wat uxxam. Dɣa walan mačči d afeqqi i teffeɣ, yeɛni mazal-itt akken s leɛqel-is. Dɣa seqsan, nni-as, maintenant, je rentre dans la maison, la maison du Père. Mais je vais aller dans la maison du Père. Ad ruḥeɣ s axxam n baba, s axxam n tudert. Axxam i s-ihegga, oui. Très bien. Et à un âge avancé, il a compris, il a toujours gardé la foi, ẓran ara truḥ. Amen. Amen. Lydie. Oui. Dayen. Kan meslayen. Hedreɣ ɣef wawal, ɣer kini susmeɣ dayen. Ulac acu ad d-iniɣ. Amin. Aya d Amin. Ayen kan ad d-rniɣ kan yiwen uversi dagi d amecṭiṭuḥ, anga s-yenna Cemɛun, anga s-yenna Cemɛun Buṭrus, yenna-yas, a Sidi, wuɣur ara nruḥ? Yenna-yas, tesɛiḍ lehdur n tudert n dayem. Numen yerna neẓra belli d kečč d imqeddes n Yillu. D wagi kan i bɣiɣ ad t-id-nekkini. Dagi axaṭer d ṣṣeḥ, win isem-is dagi, nihni tura walan ddan yid-s, walan imeslayen-is, walan lehdur-is, bien sûr, ma nenna-d ass-agi, mi s-d-yenna akkagi lehdur-ik sɛan tudert n dayem. Bien sûr, lehdur i sen-d-yenna, d ayen akka yettwarun irkelli, d awal-is. Awal-is yedder ass-agi, atan twalaḍ, zemreɣ ad d-iniɣ d leqrun, d leqrun, awal-is ur yemmut ara, yedder, la ileḥḥu. Amen. D netta i d les Écritures. Voilà, awal-is yedder, ayen akken i d-yenna irkelli, yella, ass-agi t-nettwali. Yella, mačči d lekdeb ayen i d-yenna, ṣafi awal-is yedder, ur yemmut ara. Ini-as d imqeddes n Yillu i telliḍ, ini-as awal-ik yesɛa tudert n dayem. Ini-as neẓra belli kečč d imqeddes n Yillu. Bien sûr, walan d acu yexdem, walan les miracles, walan imeslayen-is, walan lehdur-is, ass-agi même nekkni d imasiḥiyen, ma zemreɣ ad d-iniɣ ur nezmir ara, negguti lehhu n Sidi Ṛebbi, ur nezmir ara ad nuɣal ar deffir. Neɛreḍ tament, nečča ayen yelhan, ur nezmir ara ad nwexxer ar deffir. Xaṭer nwala lehhu, nwala Sidi Ṛebbi, bien sûr, neɣra awal-is, ayen i d-ihḍer irkelli, ɣas ur t-nwala ara, ur nɛic ara di lweqt-nni i yellan, nekkni ur nelli ara, bien sûr, meɛna nufa-d awal-is. Awal-is, ayen akken i yexdem merra di lweqt-nni-ines, urant deg wawal-is. Awal-is yedder, ṣafi, ass-agi nekkni yumnen yis, nedder ula d nekkni numen yis, numen s wawal-is. Grâce à wawal-agi i d-nufa, i s-inumen ass-agi. Twalaḍ xedmen-d akk tiktabin, nḥemd Ṛebbi, ad ten-neckeṛ, ttasen-d wigi i iqeddcen ar tudrin, ttruḥun-d même s tuffra ar tudrin, bac ad zerɛen awal n Sidi Ṛebbi, ad hedṛen l'évangile i yemdanen bac ad amnen. Amek akk i numen akkagi nekni? Nekkini gma, inna-k, d yiwen n At Wawal i d-yusan ar dagi, ar taddart, s tuffra, ibecceṛ-asen. Umbeɛd umnen. Tiwaculin imaren. Twalaḍ? Ass-agi awal n Ṛebbi yedder, bien sûr, nekni yumnen yis ass-agi nedder, nekni ur nettmettat ara. Amen. Grâce i wawal-agi i s-inumen akkagi, ula d nekni, ula d nehni walan annect-agi, ẓran ayen akken i d-yettmesli, ẓriɣ ad ak-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ aytmaten, ur nufi ara imeslayen am wigi ailleurs, ur ten-nufi ara uqbel ad d-nas ar Lmasiḥ, neɣ nufa-ten anga nniḍen. Armi d-nusa ɣer Lmasiḥ, numen s Lmasiḥ, i d-nufa lehdur-agi ẓiden, lehdur zeddigen, lehdur ccɣel yettatirin, ikeččmen ar wul, yettaǧǧab imdanen. Grâce s wawal-is. Aǧiǧi, aǧiǧi, tenniḍ-d, yeɛni, awal, ur terniḍ zzyada, terniḍ lḥaǧa yetɛeddan. Amin. Acu d-terniḍ? Ih, terniḍ-d lḥaǧa, yeɛni, ifaz mliḥ, mliḥ. Amin. Nniɣ-as-d ar tuddar, zerriɛen awal n Sidi Ṛebbi. Safi, han tenniḍ-d. Awal n Sidi Ṛebbi d zzerriɛa. Zzerriɛa dima, dima tella deg-s tudert. Amin, bien sûr. Fhem tura. Bien sûr. Aɛeqqa lḥemmuẓ, aɛeqqa n yirud, aɛeqqa k-yehwan zzerriɛa, zreɛ-it kan. Ad d-imɣi. Bien sûr. Elle produit la vie. La semence, elle produit la vie. Même. Donc, awal n Sidi Ṛebbi, c'est une semence. Il produit la vie. Alléluia. D ayagi i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ. Amen. Amen. D winna, d ṣṣeḥ, même netta, ini-k zreɛ-t, nekk ad ssemɣiɣ. Nezreɛ awal-is, d awal n tudert, ad thedreḍ i yiwen, ad s-tbecreḍ, ma yella ccɣel yefka-d tameẓẓuɣt, yebɣa ad s-tefkeḍ l'évangile, ad t-iɣer, ad t-iwali. Zerriɛa tinna. Amen. Amen. Bien sûr. Akka i Ṛebbi ad ken-ibarek, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Même, d acu-t Lmasiḥ? Lmasiḥ-inek, bon, ar tazwara, di Jean 1 plutôt, il était la parole, d la parole. D la parole qui parle. Même ayagi ukelli i d-isellen i inelmaden-is, ayagi ukelli sen-ihḍer ukelli, c'est la parole qui parle. Ad thedder la parole-nni ara iheddren. Ça fait toujours la continuité. Même l'Ancien Testament, di le Nouveau, ayen i d-ihḍer, ayen i sen-d-iǧǧa, d la parole-nni qui parle, mais la parole-nni ters-d, ama ad d-iniḍ ters-d, ma zemreɣ ad d-iniɣ, taxbizt, ters-d taxbizt spirituelle. La parole-nni tusa-d daxel n texbizt, taxbizt-agi tusa-d ar yemdanen, ma ad tt-ččen ad idiren. Ters-d aɣrum. Le corps-nni-ines, le corps-nni n Lmasiḥ, d la parole i ters-d le corps-nni, le corps-nni i yellan d aɣrum i d-yusan seg yigenni, qui fait vivre. C'est la parole vivifie. I d-yessidiren. D ṣṣeḥ, Ṛebbi lukan ur d-ihdir ara, ur d-inṭiq ara, ur d-imeslay ara, ur d-izray ara, amek ay amnen ass-agi yemdanen, amek ara convertin, amek ara ttwaselken, amek ay yerna Lmasiḥ di ddunit? Grâce à sa parole. Amen. Smeḥset kan, smeḥset kan i lversi-agi. Ayen akka d-terna Ǧiǧi, tɛedda. 1 Pierre, 1 Pierre 1, verset 23. Car vous êtes nés à une vie nouvelle. Non d'un homme mortel, non d'un homme mortel, mais d'une semence immortelle, d'une semence immortelle. La parole vivante et éternelle de Dieu. Voilà. C'est ça fait la semence qui la semence immortelle. D'une semence immortelle. Zzerriɛa ur nettmettat ara. D netta. La parole de Dieu. Yusa-d, ẓẓu, yeqqar ẓẓu Lmasiḥ deg wul-ik. Ẓẓu di tudert-ik. Ẓẓu. Ad d-iniɣ yiwet wawal ad d-ameẓyan, i yi-tsemḥeḍ, yeqqar talmad, j'espère ça vous dérange pas, surtout Karim, ma yella yamad ad d-iniɣ awal-agi. Ruḥ. Vas-y. Ah, ya, ya, ya. Asmi neqqar talmada, ay atmaten, asmi neqqar di Tizi Wezzu, fkan-aɣ-d Exode. Exode, anga akken i s-yenna Lmasiḥ, yenna-yas i Musa, yenna-yas Sidi Ṛebbi i Musa, yenna-yas ad tezlum ikerriyen, win ur nesɛi ara ikerri ad yezlu iɣid. L'essentiel, ilaq ad yili d ddkeṛ ur nesɛi ara lɛib. Yenna-yas ad tjemɛem idammen-nni, ccɣel ad trucem iqnaḍriyen n tewwura n yexxamen-nwen i wegdud n At Isṛayil umi yenna akka. Yenna-yas i Musa, yenna-yas ma ad d-tɛeddi ṛṛuḥ n lmut s udem n ṣṣbeḥ, yenna-yas ur kent-tettḥaz ara, anga ad d-taf idammen, ur kent-tettḥaz ara, ad truḥ. Ad tezger. Ad tezger, yenna-yas ur kent-tezgel. Ad d-smeḥti kan, teldi tawwurt i yaya. Yewweḍ-d Ɛli. Yewweḍ-d. Armi d tura. Ssaɛa u nnefṣ deg wagi d-nejmaɛeḍ s axxam ay argaz, neɣ? Aha kan. Mbeɛd, atmaten, nekkni fkan-aɣ-d, ur ẓriɣ ara ma sin neɣ tlata, sin di chapitre waqila neɣ ma tlata ur cfiɣ ara, anda ḥen-teɣrem, ilaq pendant la semaine n samedi ma ad d-yas culte n samedi, mbeɛd ma yekfu culte, tili l'enseignement n talmada. Mbeɛd, nekkini mi qqareɣ akkenni les chapitres-nni, xaṭer ilaq ad heggiɣ d acu ad naf, nekkini ur ssineɣ mliḥ l'étude biblique-agi mazal. Ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ. Mi ɣriɣ achapitre-nni irkelli tameddit bac ad d-heggiɣ i samedi, ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ. Teṭṭef-iyi yiwen n lweswas, ṣṣura-w akk tettweswis. Qqneɣ allen-iw akkagi, walaɣ axxam-agi-nneɣ, twalaḍ la porte d'entrée, ma ad tkecmeḍ, a Karim, Maǧid, même d ameẓyan, ḥqa yessen axxam-nneɣ. La porte d'entrée-agi si berra, twalaḍ yelbes kan, ur yepenturi ara. Nekkini walaɣ axxam-nneɣ yepenturi akk d amellal, un point idammen nnig uqnaḍri n tewwurt n uxxam-nneɣ. C'est un point idammen. Walaɣ-t akken, la vision. Amen. Gloire à Dieu. Sidi Ṛebbi yeskanay, bien sûr. Yeskanay-d, uma ass-nni mazal umneɣ nekkini, waqila Malika, d Ɛmara, ass-nni mazal Ɛli-agi, waqila akked yemma mazal ur uminen ara. D ijdiden, inna-k, même Sidi Ṛebbi, inna-k ṣaḥit, ayen akken teffreḍ ɣef imeqqranen, temliḍ-asen-ten-id i yimecṭaḥ-agi, tessekneḍ-d i yimecṭaḥ. Amen. Ayen akken teffren ɣef imeqqranen. Ma teqqareḍ la parole, aṭas n leḥwayeǧ ad d-yeskanay Sidi Ṛebbi, ad ten-twaliḍ. Amen. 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 Sidi Ṛebbi ad aɣ-isɣer, ad aɣ-iselmed awal-is, ad t-nissin akter, parce que awal-is d lkenz. Bien sûr. Amen. Ṛebbi ad ken-ibarek. Amen. Amin. Amin. Amin, amin. Alléluia. Aṭas i d-nnan. Nat, ma yella win yebɣan ad d-yernu, ad ɣer win yellan akka sur, Ur ẓriɣ ma yella wi yellan neɣ. Une autre personne. Nesɛa wi yellan, dayen. Nekkni kan i yellan. D Amor, balak, isem-is, axaṭer dagi imarka une autre personne. Amor, d winna fin, d winna d-ifficin akken. D winna s wass d-kecmeḍ, i d-nekcem. Voilà, ok, d'accord. Alors, bon, tennam-d kullec, meɛna ad wen-ttqellibeɣ cwiṭ, ad wen-ttqellibeɣ ɣer ba. Safi, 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 tikkelt-agi mačči d la cerise, d tinna, isem-is, d la fraise. Ad nwali, ad nwali acu ad tḥesbem. Akka. Bon, kan akka rapidement, donc, ma nwala dagi, ad naf belli Lmasiḥ yebɣa ad d-yessken s telqayt l'indispensable, yettusemma, ilaq ad teččem aɣrum-agi i d-yekkan seg yigenwan. Aɣrum-agi i d-yekkan seg yigenwan, d nekkini, ad yi-teččem nekk, ad teswem idammen-iw, ad teččem tacriḥt. Pourquoi i d-yenna akkagi? Yenna-yak xaṭer ma ur teččim ara, ur tseɛɛum ara tudert. Au fait, netta i d tudert. Il est la parole de Dieu, il est aussi, netta daɣ i d tudert. Ma ur teččiḍ ara tudert, ur tseɛɛuḍ ara tudert. Akka, à un moment donné, ad naf anda k-yenna d nekk i d tudert. Akka. Donc, yessken-d belli ilaq vraiment ad teččeḍ, u ad tesweḍ, ad teččeḍ tafekka-s, u ad tesweḍ idammen-is. Neɛm ulac ur tesɛuḍ ara tudert. Dinna, ça a choqué, bien sûr, inelmaden nniḍen, ça a choqué même 12-nni ttwacokin. Walaḍ, kumaṣin ad sgermuden. Akka. Acu kan, 12-nni bɣan ad ṭṭfen la position-nsen toujours. Quand même, xemmen, xemmen, ufan belli d netta kan i yesɛan lehdur n tudert. Ok? Donc, d if i qqimen. Mais tout le monde a été choqué. Eh, mais même nihni, c'est pour la première fois slan akkenni, as-qqaren yehḍer am Voilà, voilà, voilà. Tura, nekkni, aṭas tennam-d qquren wulawen, balak. Mais lukan ad wen-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Yelha. Imaginons, aql-iken zdat Lmasiḥ. Lmasiḥ mazal ur yemmut ara, mazal ur d-yeḥyi ara. Ur teẓrim ara lɣayb, ur teẓrim ara sani tetteddu. Oui. Yenna-yawen-d akkagi, ad d-yebded akka zdat-wen, ad wen-yini, ma ur teččim ara tacriḥt-iw, ur teswim ara idammen-iw, ur tettidirem ara. Eh, c'est dur, eh, justement. Ur tessinem ara la suite, ur tessinem ara la suite, ur ttxemmim ara yemmut, yeḥya-d et tout. Après, axaṭer deg imi yemmut, yeḥya-d et tout, nuɣal aṭas i nefhem deg wawal-is. Mais imagine-toi, a Majid, aql-ik akkenni, ad d-yekker Dda Meẓyan, ad k-yini, ma ur teččiḍ ara tafekka-inu, ma ur teswiḍ ara idammen-iw, ur tettidireḍ ara, a Majid. D acu ad s-tiniḍ i Umeẓyan? Ad s-tiniḍ yebbehba Umeẓyan-agi. D amehbul. Mi teɣriḍ les versets-agi, sqar, rriɣ iman-iw di la place-nsen dinna, c'est dur, d ṣṣeḥ. Donc, sɛan lḥeqq inelmaden imi s-nnan awal-agi qessiḥ. Qessiḥ wawal-agi. Ma wi ka yezman ad Ma yella numen-it, amek? Ma ur t-numin ara, c'est que argaz-agi ad ntabaɛ d amehbul, nekkni ad t-ntabaɛ deffir. Ara d magicien, d ṣṣeḥ. Tu vois, tura, est-ce que neddu yid-s neɣ ur nteddu ara yid-s? D acu n lehdur-agi? Leɛmer ten-nesli yakk lehdur-agi. Iɣelli-d uɣrum deg igenni, nečča-t, d'accord. Mais ad nečč amdan, nuɣal d ikanibal, d iwaẓniwen. Ad wen-tt-ḍewwreɣ ɣer ba. Non, non seulement mačči, maɛlic ad d-nini aksum, aksum ad tɛemdeḍ ad teččeḍ, ad tfeẓẓeḍ, ad tessewweḍ, ad tfeẓẓeḍ, i yidammen ad tesweḍ. Les vampires, les vampires, toi. Dagi, au fait, wid yeddan yid-s, ils étaient obligés. Lḥaqiqa, Lmasiḥ yewwi-ten à un point, ils étaient obligés ad qeblen Lmasiḥ avec une foi aveugle. Numen, stop. Oui. Akka? Donc, yewwi-ten, c'est un appel à une foi totale. Numen yis-k arma d taggara, ma yehwa-k segrirba. Amen, oui. Sinon, c'est pas possible. Pour le meilleur, pour le pire. Bien sûr, bien sûr, en prenant une isem-is, belli ur neẓri ara belli ad yemmet, belli ad d-yeḥyu, belli, d'ailleurs, yenna-yas d acu ad d-inim, ihi asmi ay yuɣal s amkan anda d-yekka. Oui. Tamam. Mais au fait, mi ara yuɣal akken s amkan anda d-yekka, mi ara, avec cchada-nni yeḥya-d, yuɣal et tout, c'est un peu plus léger par rapport à ɣur-sen akka, inna, uqbel ad d-yeḍru yakk wannect. Amen. C'est dur, ihedder zik, aɣrum yusa-d seg yigenni, mmi-s n bnadem, ixdem les miracles et tout, d ṣṣeḥ, wayen, yiwen ur ixeddem ara yiwen lmuɛǧizat am tigad-nni, ma mačči d amceggeɛ sɣur Sidi Ṛebbi. Iceggeɛ-ik-id Sidi Ṛebbi i k-id-iceggɛen. Ouais. Mais à la fin, dagi, aql-i nekkini usiɣ-d seg, nekkini i yellan deg ubabat, ababat yella deg-i, ababat yedder, niwi nekkini ddreɣ, win akken ara yi-yeččen ad isew idammen-iw ad yidir. Qessiḥ wawal. Qessiḥ. Et donc, nous, c'est que nous sommes privilégiés. On est très, très privilégiés parce que nekkni, imiren déjà, inelmaden-is, imi yemmut, yekker-d et tout, ur sɛin ara la Bible gar ifassen-nsen, surtout le Nouveau Testament. D ṣṣeḥ. Et pourtant, beccren, nekkni ass-agi nesɛa le Nouveau Testament. Tu vois, nesɛa de grands privilèges, justement. Exact. Malheureusement, des fois, ma yili yiwen yesɛa aṭas, d win i yettruḥun deg-s. Mi yif win akken ur nesɛi ara yettmeccaw ddunit. Win i yettṛeyyisin. Ccɣel dagi d tin akken n quitte ou double, ad neddu neɣ ad nettixer. Voilà, akka. Merci Seigneur. Ad t-neḥmed, ad t-neckeṛ. Merci Seigneur. Abrid nniḍen, heggit-d iman-nwen, ahat, tayenna leɛmer tt-ɣriɣ, mačči leɛmer tt-ɣriɣ, mais ad nwali. Tameɣra iɛecwan. Iɛecwan, abrid. Les tentes. Ouais, akka. Tiɛcucin, neɣ tiɛcucin. Tiɛcucin, tiɛcuct nekkni neqqar-itt i ma yelɛeb akken llufan. Ma yelɛeb uqerru uṭaḥ, taɛciwt, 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 d tabarakt tamecṭuḥt. Winna d amdan ameqqran i t-ixeddmen. Tura nwali, la semaine prochaine ad nwali d acu i t-iɛecwen-agi. Twalaḍ, déjà, dagi kan, wagi kan la suite n mercredi prochain, toujours d timeɣriwin. Lhan kan d timeɣriwin, lǧetta, les fêtes, les fêtes, kulci d les fêtes. Ah, amen, amen, amen. Amen. Aẓalla zeddiga, ad nfak akk. Amen. Yerbeḥ a Karim. Amin. Amen, merci Seigneur. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi lɛaḍima i keččini, lɛaz i keččini, ccan i keččini, a Sidi Ṛebbi. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi. Alléluia. A Sidi Ṛebbi, kečč i ɣ-d-yessiwlen a Baba Ṛebbi, neddukel a Baba Ṛebbi, neɣra awal-ik a Sidi Ṛebbi ɛziz. Baba Ṛebbi, awal-ik d tazmert d tudert a Baba Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, awal-ik ad nsew seg-s a Baba Ṛebbi, ur nettfad ara, ad nečč seg-s, ur nettruẓ ara a Baba Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, d akken lweqt-agi ur nejmuɛ a Baba Ṛebbi, nejmeɛ a Baba Ṛebbi, kečč i ɣ-ittgidin, kečč i ɣ-ittwellihen, kečč i ɣ-isseɣren, kečč i ɣ-isnernin di liman a Baba Ṛebbi ɛzizen, kečč i ibarken akk tadukli-agi, tbarkeḍ akk anejmuɛ-agi a Baba Ṛebbi ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anaṣari. Amin. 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 Ad nfak s yiwen usefru. Amin. Oui. Akka, wagi d gma-tneɣ Lǧilali. Ẓriɣ ara acimi arrêter la présentation. Contraire. Bon, yugi ad iɛeddi waqila. Bɣiɣ ad t-id-partagiɣ. Asefru. D asefru. Ah, ilaq ad kkseɣ qbel ayennat. Ouais, d'accord. Pardon, dqiqa. Ur fhimeɣ ara d acu i xedmeɣ. Voilà. Donc, yesɛa 1 minute quelque chose. Ad nfak yis, ad ken-ibarek Ṛebbi. Akka. Amen. Mi kecmeɣ di lḥebs n ddnub, ɣileɣ d tin ay d tudert. S ufus i nawleɣ leɛyub, ssexṣareɣ, ttaẓeɣ ɣer zdat. Rriɣ leɛqel d ameslub, iwwi ṭṭlam yugi tafat. Sbabbeɣ lektub f lmektub, d lekteb i ttnadiɣ tifrat. Tebɛeɣ tiẓeṭ n ddunit, bɣiɣ si kra ẓrant wallen. Xas ma beɛdeɣ ɣef talwit, d ccwal fell-i i yeɛzizen. Ur faqeɣ ɣliɣ di twaɣit, amcum yezzuɣer iḍarren. Mi sent-ḥulfaɣ rẓagit, zziɣ ɣer win d-ixelqen. Yers-d ṛṛuḥ-is fell-i, ḥulfaɣ ikcem-d s ul-iw. S idammen-is yessared-iyi, tafat-is teččur-d allen-iw. Ziɣ Yasuɛ iḥemmel-iyi, d netta i d-yefdan tarwiḥt-iw, d amcafeɛ yemmut fell-i, deg-s i d-tɛawed tlalit-iw. Sidi Ṛebbi d leḥmala, fell-aɣ yefka mmi-s d asfel, d agellid bab n lqudra, deg ufus-is kulci yeshel, ad t-neḥmed akka i lebda, isem-is ɣef yiles ad yazzel, ul-is yeččur d ṛṛeḥma, win s-isawlen ad s-d-isel, ul-is yeččur d ṛṛeḥma, win s-isawlen ad s-d-isel. Amen. Init-d akk Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ad ken-ibarek Ṛebbi, yeǧǧa-yawen lehna. Amen. Merci. Bonne nuit. Bonne nuit. Ṛṛeḥma Ṛebbi yid-wen. Bonne nuit.